Aguanta un poco. Aguanta. Así. Así, quieto. Quieto. Así. Tira para ahí, para la derecha. Disfrutando. Puede haber gente, ¿eh? Habrá, seguramente. Que habrá gente subiendo. Ay, muy bien, chaval, muy bien. Guapo, ¿eh? Y ahora, pedalazo. ¡Hostia! ¡Qué pedazo de siana! Guapas tetas, ¿eh? ¿Eh? Cuidadín. ¿Eh? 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 Dime. Para un poco. Ahí en la curva. Quieto. Dale. ¿Qué pasó? ¿Ah?
Espera, que hay un puente ahí muy guapo. Bueno, y más abajo. O sea, hay un puente ahí muy guapo. Y más abajo, a ver. Sí, hay un puente ahí para cruzar.